Ia o te whaatalofa ma whaafera i atu. I le paia ma le mamalu o le au whaafongaanga i le nei aso. I so se tafa fo'i ma so stuli manu o le rolangi o loo whaapena o na maua mai ai le nei por kalame. Ia aveia le suafo Yesu o e whai mo ulima o te whaafeilo ai atuai i loutou paia ma loutou mamalu. O te whaaftai le atua ia ono le nei fo yaso. Ua whapena o na whaupopo mai e le atua i loutou soifua ma lau gola. Ia tātou te whailo ai lunga. Ia o upenga te whailangi. O le anganga whaaftai le atua o le nei foi pol kalame. Ia e mamoli ai le whaaftai tele lava i le atua. I le i unga fo i o le nei tausanga. Ua tātou tu vai iai. Mai lava i le amatanga o le tausanga o te tonu e le whaingofie. Ia le awala sa o tau folau mai ai, ma o ui mai ai. Tele whaafita uli o le olanga. O mai o whiwaiwai a inga. O tele o whaafati ata mai sa tātou savalia sa tātou wau ina le ai so tātou whaamoemoe. Ai tātou te telitonu whaatasi i le nei aso. E le maualunga ma le sili ese o le alofa o lo tātou watua. Mo whai ai o na whaasopo lia mai. Ia mataita i mai lau wholaunga ma lau savalinga. Leo mo whai ai o na tātou whaai uina le nei tausanga. Ia o le vi inga o le whaamanu. Ma le whaane ne enga ma le whaane tanga. E fo i lea i le atua. Whaafta iatu i le paia ma le mamalu o le au whaafafonga. O i lantou sa maua lava le avanoa i mawhai ai o na lantou whaalongolongo i le nei pol kalame. Ia o te talitonu o le afo i se motu ngā afa fo i sa mawhai o na fisosoani atu ai. I lau whaafafonga anga. Ia a whaisa iei se vaengo le nei por kalame sa mawhai o na fisosoani i lau savalinga i le nei tausanga. Ia fo i le vi inga i le atua. O te talitonu e le aise ato atoa. A le mori mau le tuspa ia o le atua lava ia o le na te wha ato aina. Mea uma lava o no tatou mana umia i le soifuanga le nei. O lo o whapena o na tatou sava vali iai. Te whaafitai i le atua i so se tafa o le lorolangi. O lo o tau maua mai ai i a le nei foi por kalame. Ia o la o te talo o whai pea. Ina ia whailea ma wha malosi. Ia ma fisoso ani atu i le savalinga. O lo o tātou o iai. O mori atu le ngang whaafitai i paanga masani fo i a le nei por kalame. Hai le ngate lea. O i lātou o lo o whapena o na i meli mai. Ma wala au mai, a mai fo ni fautuanga, a mai le nganga whaafitai, a mai le nganga o le whaamalosi. Ia ua mawhai ai pea o na maua le awanoa, i mawhai ai fo i o na talatala noa, ia mawhaasoa fo i, ia e ala i lea fionga pa ia le tua. O te talitonu ia e tofu lava le tangata ia, malona si la fia, ia au so fo i loa whaatau waa. Ia e mawhai o na tātou whiwha soa ai i le upu o le atua. Ia e mawhai ai o na tātou maua le nganga o le whaamalosi. E le savalinga o lo tātou wholau ai nei. Ave ia le nei por kalame i le nei aso o te moli atuai. Le nganga whaafitei te le lava. I au na te tofia le atua i le ngalo se whaatalofa. E la tātou ngā luenga whai pea. O le tō matawina. Ia malelau ngaina o le afionga pa ia le tua ia awale pa ia male mamalu o le au whaafonga mina ia mawhai o na fesuia ina ai o lato soifua ai le ngata i na e ta pena ai mo le langi male ola e whaavau ai le ngata i lea o te whaaftai o na o tūlanga o pesenga ia i lantou o lo o pese ina ia vi inga o le tua awai iai lava le upu e mawhai e le pese o na launga o te telitonu e tele ni whaamalosi anga ia au ni whaamalosi foi o lo au maia i whaatunga matangofia ia i lato uma o lo pese ina vi inga o le tua o le moli maua le apostolo whai mai
e le o se mea whaalea o ngā lo tātou tauti ngā i le ngā luenga le atua. O whea lava se vaenga o lo mawhaiai o na tātou fisosoani i le paia ma le mamalu o le tātou atunu. Ia fo i le vi inga i le atua. Ai mawhaiai pēha o na tātou ngā lului i tofi ma tiute ia ua wala a wina ai i tātou e le atua. I le ne yaso o te momori atu le whaafitai i ia i lātou uma o lo whai o lātou sao a wā le manuia o le tātou atunu. I le ngalo se whatalofa atu i tama whanau o Samoa o lo i tutonu o vainga au o le malo o li i matamaitai. Whapenaha o na ofo i na atu o lātou soifua. E tautua i nai e le ngata o le laulangi a toa o lo tau wina o taua ia ai maise foi o le puipuinga o lo tātou saunga le mu whaafitai lau tō ngā luenga whai e le whaingo fie a o la mātou te tālo ia puipuia o tau e le nganga pa ia o le atua ia au tau whia ngai ai ma tiu te ma whaiva i so se tafa ma so se tuli mano le rolangi se tai awa e nai whai uina ai ia lo o tau wala uina fo i atu i ainga ia ai fo i lava le vi inga i le atua. Veia le nei teimi o te whata alofa atuai ma ofo alofa atu i nai o ainga i so se tuli manu le rolangi e le ngata o sia tātou atunu u i Samoa ia ai maise foi o le state o Hawaii o le malo a Amerika o New Zealand o Australia ia ele ngata i lea o whea lava le tafo le rolangi o lo outou no nofo mau mawai ele ngata o ila tau o lo ngā lului le ngā lue ngā le atua ia o tiu te fo i mawhaiva ua wala o wina ai o tau e le atua a vea ia le tausi unga o le nei tausanga ia o te ofo alofa atu ma whaafeilo i atu whaafitai i le atua wai ui ina tātou wala i le tino le nei ia o lo a vea tātou tālo sanga o lo whaiwhai pēa o lo tātou wheilua iai i lea aso ma le aso e leo noa nei aso ma le nei por kalame ia o le nganga whaafitai i le atua i le paia ma le mamalu o por kalame i soose no fuanga lava e le ngata o i lātou o lo aveina le tala le lei o i lātou o laungaina le upu o le atua i soose tiute ma soose whaiva ia ea i lātou o lo lātou langiina o vi inga o le atua o lo tātou ngā lue whātasi a wā se manuia o lo tātou watunu ina ia tā pena i nai Samoa tā pena i nai i tātou uma mo le langi ma le ola e whaavavau e yaso o te mamori atu le whaafita i te le lava i le nei wholaunga sa tātou ui mai ai e ui lava i na whaingatai le whaingofia le ala ai whaafita i le atua a wā o le atua sa fisosoani ia i tātou i mea malava whetalai le atua ia Mose o te leo ma pui ia te oe ia umale au na Mose tula i mai o sua o le alava e o te talitonu o le nafo i le aua wa i mai o le finangalo o le atua ia te oe ma whai mai le whetalai ngā le atua pe e te ui i le vai e te le lofia pe e te ui fo i le afi ia e le wha umatia lono winga i le lofia i tātou i tā whenga ma meo le o langa li nei o a meo o mai o lo iai le atua wha paolo mai o lo iai le atua wha mamalu mai o lo iai fo i le atua na te teita ina i tātou wha pei lava o na tuu e le atua i le ngata o le ao i lo na nuu o Israelu ia a o le afi whani tu o teita iai ia lo na nuu a o ina to ulu mai whaafita uli o leo langa le nei ma o mai ia mea tutupo o leo langa le nei o lo iai le ao e whaamarumalu le afo i le munga lao le ala ma le toafa o le ala ia o lo whaapaolo mai le ao le ata o le nganga pa ia hoofo ina pōngi sale a wala wa tātou tau le iloa ona o le tele o mea tutupo ma whaafita hauli ma whaafati ata mai o leo langa le nei ia o lo iai le nganga pa o le atua o le afi lea e ngā lua i so se taimi e mawhai ai o na teita ina i tātou
ia ai le ngata i lea o le whaamawhana i tātou i le lalolangi tau malulu o lo tātou iei nei. Ia o le anganga whaafitaina o le nei por kalame o le o moli o le whaafitai i le atua i lana tau singa matangofie tele mai, tele mea ti ngā na tātou hui mai ai, i le ngata o lo soifua o lo bola, tātou te talitonu ma tātou i oe whatasi, i le atua na te leo leo ina i tātou, te lava o lana whaisalamo ana, se anoa le atua mai tātou, ana le se anoa le atua mai tātou, ia e whape nei wa tātou whita iai, ma whainga tāo leo langa le nei, o te mamoli fo i le nganga whaafita i tele lava, i le e kāle sia fo i o lo whapena o na manga lulue ai maletina, le Samoan Full Gospel Church, ia whaafita iatu i lautou ngā luenga whai, ia i lautou o lo o whapena o na fiso soani, ia matu umai fo i o lautou a ao, ia ai ngā te ilea o lautou tau au, ia e tau soa whaatasi le avenga, ia ai le ngā te ilea o le whaatino ina, o langa tau tua i le atua, ia o le moli maulawa le tuspa ia o lo watua na te wha atoa, wa mea umo le nei tau sanga sa tātou savalia, ma moli atu le nganga whaafite tele, ma ua malitina i le pa o le au whai ngā luenga le atua, i lautou ngā luenga sui sui tau au, i le fola ina o le tala le leia le atua, i le ngata i lea o le mafutanga atina, o le mafutanga atama, ia ai maisi foi, ia o le au talavou, whaafta iatu i mea malava, maisi o le tātou ngā luenga whai, tutonu mo le ngā luenga le atua, ia o le tātou ministry foi sa whai le nei tausanga, whaafta iatu, ai le ngata i lea o tausanga o mawai, ia whaafta iatu i mea lelei, o tau saunia i le ngata i lea o sosoani i le whangaina o i lātou o lo o mana umia, ia le fufonga tau mafa, ia ai maise o le community service po le whaamamaina fo i o nisi o awala ma i lātou o lo o mana umia le tāpenaina, ia ai maise o le tūlanga fo i pe o na iai, ia le giveaway po le foai nātu o tūlanga fo i o mea tau lava, o lava mea o lo o mana umia i tangata, ia o lo whapena o na whaatino i fo i le ngā luenga i le teimi o mawai, ia whaafita iatu mo ia ngā luenga li lei, i ngā luenga sa o tau whaia, tau tua i nai le ngā luenga le tua, wheta lai Jesu e ho o lava i se ipu vai, tau te tu i nā tu o na le ngoa o le so, wheta lai le li i le ma i mau, so o tau taui, te tonu e tele ni mea sa o tau whaatino ina i le nei tau sanga, ia ona o le atua malana ngā luenga, ia whaafitai i le atua maia mea le lei, lau titano ma ua malitina mali whanau, ia maua pea lo tau soifua loa loa, e tau tua ai le ngā luenga le atua, whaafitai lea i le atua i le nei aso i mea uma sa tātou whaia, tātou ngā lulue ai ma au auna i le atua, ia tau ina ia tātou tau nuu i le tau sangfou, mamoli atu lo tau soifua, ia o soma ua ola whatau waa, ia ai le ngata i lea o paanga masani le nei por kalame, ia maso se tasi o lo mawhai o na sila mai i le nei por kalame, ia whaamanuia atu le tua, i le tau sangfou, tātou tau nuu iai, ma tātou savalia foi, ini manatu fou, mani ngona fou, ia ai whapena o no tātou tau tua i pia, se i o i le teimi male aso, tātou te wheiloa i ai mai le alii o Yesu, le na ia wheta lai mai ia tātou lotu te tele, a wā ua ia manu malo, tātou wha malolosi, whinau mo le tua, o lo whaatali mai Yesu ma le taui, e le ngata o le ola i whaavavau o le mea lofa fua i fua, e hala i le maliu o ke riso i le sātaua, ia a o le taui o tātou ngā luenga, e a whai tātou te ngā lulue ma le wha maoni, ia mafo ia yale vi inga i le atua i mea uma, ia o le anganga na o le ne yaso ia utou manuia, ua tuana i le kirisimasi, ia fotua i mai le tau sangfou, ia o le vi inga i fo i le atua, tātou maua, ia le anganga o le wha malosi, wha tali atu i le taimi male aso,
e wala au mai ai lo tātou matai sili i ate i tātou wheiloa i tālo sanga, ia o afo i Polokalame ua tātou tāpena ina mo le tausanga fōm, tau ina ia tātou ngā lulu e whaatasi malona nganga pa ia, whetalai Yesu o le au fio i le langi, e au wina mai le nganga pa ia o le nganga o le whaamalosi, o le nganga le tātou te mawhai ai mea malama, a wale savalinga o lo tātou whainei, ia whaamanuia atu le tua i atu outou malama, e le ngata o le launga ina o le upu o le atua, o le pese ina ma le langi ina o vi inga o le atua, ia ai le ngata i lea o tiu te mawhaiva sa tātou ngā lulue ai, e tau tua le ngā luenga le atua i so se awala, ma ia mea o le tala le tuspa ia e le o se mea whaalea ngā, o lo tā pena ma sauni le atua, e tau i tātou i ngā luenga le ua tātou whaia. O te telitonu ia e le sao pea ia se tangata i ona manatu. Ai o te whaamalu foi ma asu foi vai malo i puenga i le whaafongaanga le tātou watunu. O le a foi se ngangana ua le tau tamali ia a o se savali foi ua la aloa. Ia matua lava ia te oe. Ia ai mangalo ai so vai. Tau ina ia tātou maua le nganga o le whaamangalo ai. Ia maua le nganga o le ngā lulu e whaatasi, i whaapena o na whaamanuia mai ai le atua, tātou sauni i le tausang fōm, ia fo i le vi inga i le atua, tai tonu tātou toi wheiloa i le nā tausang fōm, i le alofa maleanga le lei o le atua, manu te le ina lau whaasaunga sa moa i le nei yaso, le ngate ina i o ainga, ia a o paanga masani le nei Polokalame, manuia i lātou ia lo whaapena o na mafuta mai le nei Polokalame. Tala soifua lo tau soifua ma so wola, tātou wheiloa i le tausang fōu, whaamanuia atu le tausang fōu i ate o tau o na o Yesu. Amen.